Hala niya, sadik my friend. Akong hangyo kanimo nga magpadayon ka sa imong pagpadayon. Magkinabuhi ka sa imong pagkinabuhi o kako magasinggit sa imong adlaw na tawhan. Happy 31st birthday nimo my friend. Og ako magaingon nga samtang ang bugas kinilog ginantang ang gugma ko kanimo suka kalibang. Ting, happy birthday. Adlaw natawhan karon. Naot nga hatagang kagatas ng kinabuhi ug may panlawas. Ug naman ting, naot nga bisag sa mga pagsulay ng buksan ng kinabuhi. Ayo lagbiya sa Ginoo, isaligla sa iya tanan. Ug happy birthday ting, God bless. Happy birthday to you. Happy birthday Kuya Butikol. More birthdays to come ug amping permi diha sa imong trabaho ya. Happy birthday. Hello, ting malipayon nga adlaw nga natawhan. Mo great ko nimo happy birthday. And many more birthdays to come. Wish nako nimo nga magmalambuon unta ikaw sa imong mga plano sa imong kinabuhi, nga tagaan in taon ikaw og maayong panlawas og himsog sa Ginoo, nga kanunay ta magpadayon, magapabilin ka sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Kung diin man ka karon, ginaot mintanan nga malipayon ka sa imong adlaw nga natawhan, sa imong birthday. Enjoy nimo imong kinabuhi ting bilang single. O naot pohon nga sunod na tong kita doon na kay kaubang himsog nga partner nga makakaplag na unta ka. Mo na yung akong mga wish nimo ting nga tagaan kag mayong palawas unang-una kana o tagaan ka nga magmalambuon ka sa imong mga plano, labi na sa imong trabaho nina nga magaamping ka kanunay. O walang to. Mahal ka namon tanan nga nagkanya-kanya ta din ang kalibutan na, pero maabot ang panahon nga magkaayo sarata. O borto ako, bye-bye, happy birthday. Og enjoy sa imong kinabuhi dinha bilang usa ka gwapo og himsog nga tao. Enjoy imong birthday karon. Happy birthday, happy birthday. Og hinaot mi nga maayo og ma-enjoy unta nimo ang birthday. Ini nga takna. Og amping kanunay. Bye-bye. Happy birthday T Marks. Wish you more birthdays to come ting. Ako lang padayon lang si mong pangandoy si mong kinabuhi. Og amping kanunay diha bisan alayo ka sa imong pamilya unya pwede na ting, pwede na. Oh, pwede ta magminyo. Oh, pwede ta minyo. Og mo lang to ting. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, T Marks. Yun na guys, nami sa gawas para siya kabate. So, Ting, T Marks Butikol, happy 30th birthday, goodbye 20s, stigols na kating. Happy birthday Ting, and isang pasaway ka, usahay. Happy birthday, and always focus ka lang sa imong goal sa imong life. Alam ko na kay plano sa imong kaugalingon. So happy birthday. Amping kanunay diri sa Dubai. And God bless. Sana ang Ginoo maghatag og direction sa imong heart ug imong plano sa imong kinabuhi. Amping kanunay. God bless. Love you. T Marks, happy birthday and more blessings sa iyo and Ginoo may plano diha kanimo.
tanang pangandoy nga mas kinabuhi matuman og imong iyampo naot ning tagaan pa kag Taas. more birthdays to come sa imong kinabuhi. God bless and happy birthday. Happy birthday, Teng! Hi Ting, Butix, happy birthday to you. 3 decades ka na. I hope that God will grant you the desires of your heart. O daghan pa moabot nga birthday sa imo ha. And more blessings pod. Unsa man ang imong wish imong kinabuhi, stability, good health physically and spiritually. Maligayang bati and happy new year to you. Have a happy birthday. 30 years old now. Tigos na ting. And I feel a lot older too because as you age, I age too. And you too. Happy birthday to you. Maligayang bati sa'yo. Love you, Ting. Take care. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Uncle Ting. Botex! Oh, young Ariana. Ting, happy birthday! I hope nga tagahan ka pa og daghan pang katuigan sa mga life. Binuotan, Ting. We love you. We miss you, Mama. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday today. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God good Lord. May the good God bless you. Hi, Ting Ting. Happy birthday. 30th. Hi, Ting. Happy birthday. Hinaot nga tagaan ka pa og daghang katuigan sa imong kinabuhi. Ayo-ayo din ha sa imong nga work and may God bless you more. Happy birthday. Hi Ting, happy birthday. Among wish nimo nga magmalipayon ka sa imong kinabuhi o tagaan pa ka sa Ginoo daghan pa nga mga panalangin o ayaw kalimot sa Ginoo nga siya mao yung naghatag nato kalipay. God bless o happy birthday. Happy birthday, happy kaarawan nimo. Amping kanunay sa imong trabaho diha sa naot na magkasilibrar ka sa imong birthday. Lawas na rin kanunay. Ang trabaho na yung lawas sa ating Ginoo. Huwag ang pag-birthday ng mga salamat dahil dari nga imong ihatag nga ako tapos kayo na dari happy birthday. Salamat. Hi Uncle Ting Ting, happy birthday from Happy Love. Hope you enjoy your week, stay safe and stay healthy. Regards from my family to you. And until then, God bless you and enjoy your week. Happy birthday, Ting. May edad na jud ka karon, Ting. Saon man ni nga di man jud motugot ang imong pangidaro nga muarsa na jud ka. So amping na sa imong kinabuhi nga
makaagi ka o ang kauban sa kinabuhi ting kay naglampas sa kalendaryo ka na. Wa pa, uy. Awa pa de. Hapit na, oo. Close na ang kalendaryo. So, ang pinara Next year. Ayo-ayo, enjoy sa ibang adlaw na tawhan. With sa ako po. Amping, bye-bye. God bless. Ikaw pa? Sa may mo ikasulti. Akong wish sa imuting amping simulawas. Nya ay kalimot sa Ginoo labi na sa kada adlaw ayo pag salik sa imo ko ganingon. Ampo pray. Nya pasalamat gyud ka kay sa Ginoo. Ay kabalaka kay ang Ginoo maluoy ra sa imuha. Tingalig da doon kas buwan o sa Mars. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and it's happened tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.